talvest tsirkuses ma käisin isaga ning tulvilõndsat vaimustust seal koju tulin ma. Nii palju andis mõelda kõik, mil kombel laulab saag. Miks karu tantsu lüüa võib, kus tuld küll neelab maag? Aastad mööduvad, tuuled pöörduvad, tsirkus ometi jääb. Lastest vaaridest armu Tervist! Lauri Viikna, tsirkuse direktor Olga Sinakova. Aga lähme edasi. Ma annan selle üle. Palun, siin on siis ettepanek Eestis rahvustsirkuse loomise jaoks, et arvesse võttes siis pikaajalist kogemust, tunnetades vajadust, vastutust ja hetke ajaloos teeme ettepaneku luua olemasoleva baasil ja koostöös siis Kultuuriministeeriumiga luua Eesti rahvustsirkus. Ma pakun välja riigile võimalust aidata Eestis tsirkuse kultuuri arengule kaasa, kui Kultuuriministeerium üldse tsirkust nagu kultuuriks või kunstiks peab. Meil Eestimaa peal on küll opera, küll teater ja teised asjad on nagu kultuuri osa, aga tsirkus on alati negatiivse sellise alatooniga. Mina tahangi küsida pigem Kultuuriministeeriumi käest, kas tsirkust peetakse kultuuriks, kas on mõtet selle asjaga üldse jamada. Ma usun, et seda kõike on nagu vaja. See on klaar kõik, aga ikkagi vaikselt see küsimus, et kuna see sama laiend seal ees, see rahvus, et mida see nagu endaga kaasa toob. Me tegelikult juba puhtfunktsionaalselt oleme rahvustsirkus, sest me oleme Eesti ainuke tsirkus. See on täiesti läbi selle fakti ennast seadustanud, et oletegi. Absoluutselt. Ja kõik on nagu kombes. Selles suhtes on kombes. Miks siis enam vormilist nimetust juurde veel lisaks? Jah. Ja tsirkuse direktor ongi nagu ütleme siis, oletame, et see on nüüd siin tsirkus, siis see on tsirkusdirektor. Ja siis tsirkusdirektor otsustab, et tema nüüd võtab tsirkusesse see aasta, võtab elevandid Rootsist, krokodillid Saksamaalt ja siis tema toob siia juurde veel näiteks akrobaadid Venemaalt. Ja siis see moodustabki nagu ühe suure tsirkuse. Žongleerimist olen harjutanud mingi 6-7 aastat vist. Lihtsalt nägin keegi žongleeris ja siis võtsin 3 õuna kätte, hakkasin harjutama ja siis seal arenesin kogu aeg nagu ja tekkis rohkem huvi selle vastu. Põhiline pind silmas minu jaoks ongi loomad, kes on Viikna tsirkuses. Et näed, kuidas see dresseerija seal pitsaga ajab tiigreid ja lõvisid, aga väiksed lapsed mõtlevad, et see ongi, nii ongi äge, kui loom allub sulle kogu aeg. Et me nüüd võtame plakatid ja ruuparid ja lendlehed ja seisame seal ees ja jagame flaieritega inimestele infot, mis seal toimub. Nii, avaliku koosoleku teade. Saku Suurhalli parkla esine tsirkuse juures 16. mail 12. kuni 17. Nii avame meie, keeran kaameratele ka. Avalik ürituste kalender, otsin üles 16. mai. Selles mõttes, et te väidate, et politseis on koosolek registreeritud samal ajal samas kohas. Sain ma õieti aru? No see on teie ülesanne seda vaadata või teada. Vabandust. Võtan välja Tallinna avaliku korra eeskirja, kus on paragrahv 23, kui samal ajal ja samas kohas või liikumismarsruudil on varem registreeritud mõne teise avaliku koosoleku läbiviimine
on linnavalitsuse teenindusbüroo õigus jätta teade registreerimata. Selle kohta annab ta korraldajale kohe teatise. Kui ta vaeseke veel hinges oli, siis ma teda tõstsin. Et natukene tähelepanu juhtida sellele nii-öelda absurdsusele, millega tegeleb liikumine loomade nimel. Tegime vastukaaluks liikumise taimede nimel. Meie peamisteks eesmärkideks on inimeste harimine, veganite taimevastase julmuse paljastamine, ehk siis kõik seesama, et ka porgandil on valus. Siin on fotod siis taimede vastastest, kes siis käivad niimoodi meil ruuporitega kohal karjumas ja meid endid pildistamas ja meie tegevust häirimas. Kõikides linnades on tsirkuse juures liikumise taimede nimel koosolekud samal ajal, kui on etendused. Et me siis etenduse ajal koos minu meeskonnaga peame koosolekut sellel teemal, et taimesid kaitsta. Mõistlik inimene peaks nagu hakkama aru saama, et see on kuradi enam veel orjasid, siis varsti võiks loomse tsirkusi ka olla. Sest see on nagu, ja see põhjendus, et see on ju kogu aeg nii olnud. Orjad olid ka kogu aeg, see on normaalne, et siin, kuule, mine võta alt keldrist oma neeger ja las ta hakkab su muru niitma. Või noh, see vale sõna tuli. Tsirkuses meil on see on juba puht selgelt, et inimest seda infot anda ja puht selgelt käia sellele direktorile nii palju pinda, et tal hakkaks nagu, kuulge, davai, teen hakkan inimtsirkust tegema, see oleks nagu ideaal, on ju. Ei saa kuradi gaasipuurid tööle, reduktor on vale ja telk on seest külm. Tere tulemast! Väga pожаловать! Sooninud, et tal pole karva seal koha peal. Rändtsirkused ei suuda pakkuda loomadele vajalikku elukeskkonda. Väikestes transportautodes elamine ja pidev reisimine kohast kohta ei ole kooskõlas loomade loomulike elutingimustega. Aga mis sa arvad, kas edaspidi, kui te tahate oma meelt avaldada, igal pool on registreeritud taimede nimel, et siis ongi alati, et võtate nii-öelda nende protestist osa? Kui taimede nimel on siia registreerinud meeleavalduse, kus mitte kedagi ei ole, siis ükskõik, kes võib siia tulla osalema ja vastavalt sellele me käitusimegi. Tervitan reklaamimeeskonda. Tore, et saite aega tulla, muidu meil oligi juba igav. Väga hea, me teeme see reklaami edasi. Raske käia? Ja. Kuidas loomad end täna tunnevad? Väga hästi. Aga sina annad? No ma päris nõus ei oleks. Oled sa näinud neid või? Ei ole. Oled sa etendust näinud täna või? Ei, aga ma olen suhteliselt kursis, mis liik
tingimustes te hoiate neid? Kus sa kursis oled, siis räägi. Tsirkused ei suuda pakkuda neile neid tingimusi, mida neil vaja oleks. Kas sa muid lauseid ka oskad? Kallid loomakaitsjad. Mina teid ei tunne, mina teid pole oma üritusele kutsunud. Ma palun teid viisakalt lahkuda. Mille põhjal te meid ära tähete? Ma tahaks seda ei teha. Mina siis seletan teile. No, seleta. Meil on registreeritud siin taimekaitse, liikumine taimede nimel, meie üritus on ju. Nemad meie ürituse juurde ei kuulu, sest nemad tegelevad hoopis teiste asjadega, nagu te näete. See on provokatsioon kohas lihtsalt. Ja taimede nimel meeleavaldused ei ole provokatsioon või? Miks te ei ole veterinaarameti ukse taga, te ei karju? Miks te ei karju, ütleme, tapamajade uste taga? Mine võta need, miks selle tüdrukul seal nahas saapad jalas on? Miks sa tema kallal ei võta? Ma võin temaga diskuteerida. Ära röögi, palun. Sina karjad teistest üle. Oota, ma rääkisin, ma vastasin sulle. Aga ma ei räägi üldse. Okei, räägi üksi siis. Ma ei taha kuulata enam. Okei, ma kuulan. Miks sa teemast kõrval näed? Ma küsisin, miks te teete fiktiivseid meeleavaldusi? Mida te teete selleks, et meie ei saaks meeleavaldusi pidada ja ise ei tee meeleavaldusi? Ma olen süüdi ka veel selles või? Et ma ei lase teil siin röökida või? Aga kas me võime tulla loomi vaatama praegu? Tähendab, kui te tahate tulla, lepime selles ilusti kokku, ei ole mingit probleemi. Praegu hetkel küll ei saa, jah? Aga lepime kokku. Lepime kokku. Are you the boss here? I don't have education for that. I'm not professional in that. What are you a professional? Mida sa naerad? Mis siin naljakat on praegu? Kuule, kui ma ei ole dresseerija, ma ei ole loomapidaja, ma ei suuda seda pidada. Saab ka teada sellest asjast, millega sa tegeled. Ma võtan spetsialistid tööle, miks ma peaksin, ma ei ole veterinaar, ma ei saa ju seda osata. Aga kuidas sa siis saad kinnitada, et su loomadel on nii head tingimused, aga kuidas siis kõik vastab seadustele, sellepärast kinnitangi. Tuleb su spetsialistid. Does your fox love you? Does your pig love you? Do not take a dog unless you know how to care for a dog. Don't take a guinea pig unless you can care for it. So what do you tell your children? Take goldfish and let the goldfish die because you don't feed it? I mean, what kind of education do you have? I'm a teacher of mathematics. Are you a teacher of mathematics? Yes. So you know how to calculate money and how to earn profit, but you don't know how to look after an animal. So why are you in a circus? Go become an accountant. You think that this is making so much money, yeah? All this business? Well, then give it up if it's not. I'm not doing this for money. What are you doing it for, the kids? I've been doing this as my life. As your life? Yeah. How long you want to continue with this? Until the animals are free. Yeah, okay. Yeah. Then you start talking in here and let me go. Thank you. You're an evil man, by the way. Yes, I am. Very bad. I hope you don't have children. Yeah. You're the best activist we've ever had. Welcome. Hero, nägite, kõik kangelane oli. Hero. Me saime suulise hoiatuse, mis tähendab, et me ei tohi nüüd aasta aja jooksul veel saada hoiatus. Mis on suht raske. Mis on suht raske selle kogu see tsirkuse asjaga, et järgmine kord me ei saa hoiatust, vaid saame trahvi. Kuni 6000 krooni. Tsirkuse direktori sõnul on loomaõiguslased segajaks mitte ainult tsirkuse publikule, vaid ka loomadele, kes valju lambi peale ootamatult käituda võivad. Kus toimus siis suurem tsirkus kollase telgi sees või õues? Tegelegu mingi muu asjaga. Eks nad siis klounaadi teevad siin? Mõlemad on tsirkus, ütlen mina. Kuidas tulevikus tsirkusekülastus välja näeb ja mitud samaaegselt protesti need endaga kaasa hakkavad tooma, selle üle hakkavad lahingut lööma ilmselt juristid. Ja nagu see on väga hea näide sellest suhtumisest ja mentaliteedist, mida nagu ka meedia ja suur hulk nagu ühiskonnast meie suhtes rakendab, et meid on nagu meil on suhteliselt kerge nagu lolliks teha nii-öelda, et nagu mingid, mis need narrid seal jälle raiskavad oma aega ja energiat, et mingid põhjust meedial, mis kipub olema ja valitsev suhtumine.
see üks idioot oli siin ju. Ma ei näe. So you're not coming in? I'm not coming. I'm just. I don't care how they are there. I'm just scared they not should be here at all. Yeah. Because they should deserve to be free. Yeah. Yes, dude. It's cool all of a sudden. Cats and rabbits living in boxes. Why are these so short? Jah, miks ta on nii lühikese keti otsas? Грызет. Она съедает. А когда здесь нету людей, они у нас бегают без привязи. Я просто не могу теперь пустить, потому что вы чужие. Nad on lahti siis, kui teid siin ei ole. Miks nad praegu siis kinni on? Sest teie olete siin selle pärast. I want the camera to see the action of this ferret in the cage. I mean, it's rolling in circles. Ta räägib, et ta keeleb ühe koha peal. It's a sign of madness in this cage here. Ты тыкаешь пальцами. Это не культурно. Защитник животных, да? The pointing hurts your feelings, not the animals. Don't try to claim your feelings as the animals, because you don't know what they feel. The fact they're in cages shows you don't know what they feel. My goodness. Please go away. If you live in a big property, you have an animal. If you don't live in a big property, you don't have an animal. So go and sue us. Actually, we're thinking about it. Why don't we think about doing that? Ma ei hakka selle teemal rohkem rääkima. Rahvas on rääkinud. Teid on ainult niivõrd väikene peotäis. Ja me teeme tubli tööd. Tubli, tehke edasi. Õpi natuke kasva ja ole intelligentne. Me sooviks meeleavaldust registreerida. Ei, me tahame meeleavaldust registreerida, avalikku koosolekut. Registreerida tööpäevada. Aga miks nädalavahetusel ei saa? Sellepärast, et kedagi ei ole tööd. Aga meie riigis kehtib ju demokraatlik kord, et me võiks seda saada iga hetk. Kuulge, aga päriselt ka meil on vaja registreerida meeleavaldust. Ei saa seda registreerida. Aga kus kohas me saame nädalavahetusel registreerida? Ma ei oska öelda, te olete praegu arestimaja ukse taga. Vaadake silti. Aga vabandage, kus on politseijaoskond, kus me saame registreerida? 32. Aga kas see on kinni või lahti nädalavahetusel? Puhkepäevadel on kinni. Puhkepäevadel ei kehti Tartus demokraatiat või? Sel teemal vaidlema, nii et teil jääb registreerimata. Aga see on ju absurd! Kas te saate meid kuidagi aidata, palun? Mina ei saa aidata. Miks te meid aidate? Te olete ametnik, palun proovige meid aidata. Tulege maja seina pealt silti, kus te olete. Aga te võiks inimlikult aidata, meil on probleem. See on meie õigus. Silti, maja seina pealt, kus te olete. Jah, aga kas te oskate öelda, kuhu me siis saame selle murega pöörduda? Nädalavahetus. Pöörduge linnavalitsusse. Linnavalitsus on ka kinni. Ja selle pärast saabki politsei. Kuhu te saate pöörduda? Fucking hell. Võta kõik teile patakas välja. Kõik võtame? Jah. Ну, сегодня что-то они какие-то неактивные. Люди же должны отработать свои деньги. Я думаю, что им, наверное, платит кто-то. Оплачивает это их труд. А всякий труд должен быть оплачен. Непонятный энтузиазм совершенно. В лесу масса животных, которым действительно нужна помощь. А они здесь возле цирка стоят. Ega te tsirkusesse ei lähe? Kahjuks ei lähe. Aga plaanite? Enda pärast mitte, aga lapse pärast. Aga te lugege. Ei. Aga palun. Te ei hakka meid ümber veenma, minu lapsepõlv on möödunud. Ma saan aru, kas tsirkuses on möödunud loomadega. Aga tsirkust ilma loomadeta saab ikka. Ei saa. Tegelikult saab küll. Riigikogus ongi tsirkus ilma loomadeta. See on ilma loomadeta. Aga ilma loomadeta saab ikka. Võib-olla te ei ole näinud. Me osaleme selle pikalt
sellel avalikul koosolekul, mis siin on registreeritud. See on piketeerimine, kui te selle plakati siia laiali tõmbate, see tähendab juba, et te piketeerite, et nõuate mingeid, nagu siin kirjas on nähtud, te nõuate mingeid loomakaitse, mingeid värke-särke ja selleks on vaja oma luba ju. Teie ei jaga oma plaiereid. Ei jagame plaiereid. Ei jaga plakateid siis välja võtta. Okei, aitäh teile. Гарпи наверх. Молодец, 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 молодец. Умница, девка. Умница, браво. Olemas, nagu naksti. 2 meeleavaldust lõpuks. Loodetavasti tulevad suured. Kaki ees. Петрович! Петрович, иди к маме. Иди к маме. Иди к маме. Иди к маме. Rätik, ma ei näe mitte. Inimesed on kõik elus, aga mõned loomad on kadunud. Piretta lõhkus kõik ära tagant luugi ja... Jaa. Mis siis? Mul täiesti pohvi, mul endas terve tsirkuse telk praegu tuulega minema. Ja, et keegi surma ei saanud. Tule, kõik ma ei räägi praegu. Jah,
kui eile õhtul pimedas oli veel selline tunne, et veel kadunukesel on veel hing sees, on ju, et kas aitab veel mingisugune ravi või asi, siis täna hommikuks oli ta täielikult surnud. Et siis nüüd selgus, et siin ei ole ikka mitte midagi teha, et seda nagu parandada põhimõtteliselt ei anna. Mis sa siit enam nagu teed? See on kõik õhtu. Paljude teiste riikide eeskujul loomatsirkuste keelustamine. Äkki te järgmine kord enam ei soovi toetada meelelahutust, mis kätkeb endast sellist julmust loomade vastu? Oleks nüüd veel kõvem olla. Ma arvan, et see sees kõik on midagi, aga neil vähemalt kripeldab, et me oleme siin. Here I come, the king of clowns, as I hide behind a smile and paint the town. Though I cry, since you're gone, you'll never know because the show must go on. I've been sad, I've been blue,